Tabuk phai sok phaikha chini borom gwnang ex MLA borom gwnang Rajeshwar Debbarma, Tripura Pradesh Congress ni khoroksa adong. Bini bisingtwi chwng khwnai nainai norok tamoni bagwi tini phai, oro tamoni chubachu rina phai norokni bisingtwi ba norokni Tripura Pradesh Congress ni bisingtwi tamo chubachu rina phai? Chwng tini oro phaimani Pradesh Congress Committee ni wngwi nai, chini o chairman tongo Pijus Biswas, tei khoroksa tongo chini convener Subal Bhumik, tei tre tre kwbangma chini borok rok tongo neta rok. Tini chwng oro phaimani uddesho hwnkhe chini Riyang, chini Bru jatini borok oro 22 bosor jora oro sornathi hinwi nai tongjago. Sorkar borokno ration bondo khlai rwkha. Boni yagulo chini Bru ni borok rok oro lama o rasta rokho khlaikha, road blockade movement khlaikha. Tini bai 8 din moto nungkhana. O jaga o ration bebosta wngya. 8 din ni pore se tini sorkar oro montri rohoro. Oro charjon montri tei MP rok phaikha hinwi chwng khwnao. Belai kheno dukho nangmani kokmo, sorkar kuno din nirbachito ekjon sodosyo, public ni vote manwi nai, jonota ni vote manwi nai je sorkar tonai rok, borokno mai chariya khe toni manya. Karon chwng sai mano, National Food Security Act 2013 o UPA government somoyo ain toiri wngkha. O ain toiri mutabek Bharat borshoni kuno nagorik, citizenship bororok, citizen bororok mai machiya toni manya, bono ration ni bebosta ma khainai, bononi tongnani, chanani, thunani joto school, college jotoni sujuk, porinani sujuk khlainai rwmani pantao ain toiri tongo. Acha, miya khe lai thanaio chwng chini Kok Tripura ni source twi chwng khna kha je Delhi ni Congress ni delegation team phaikha. Oro norok ni Tripura Pradesh Congress ni tangphang rok bai malaikha. Norok obono o issue no twi, present issue no twi tamo salaikha? Chini Delhi hoite Madam Sonia Gandhi nirdeshe Citizenship Amendment Bill, CAA, chini NRC ni, tai chini Riyang ni somosya no twinai high level, high profile leader, Prakton Montri Joyram Ramesh, nini Mukul Wasnik, Jitendra Singh, bo oro phaijak. Chini oro press conference o borok kaham khe saka, chwng chini Riyang rokni somosya no twi somadhan khaijak pansa chwng tongnai, boni dukhoni somoyo chwng boni logi ma tongnai, bo nirdesh khaimani yagulo no chwng tini 60 bosta mairum chwng tubukha aptoto, tai 6 bosta chini dal rok tongo, tai tre tre manwi rok bo tongo, abo chwng tabuk chini Riyang chini oro Bru ni leaders rokni thani o chwng tabuk bono yaphar rwna nai tongo. Akhe aboni bagwi chwng tini boni mo somosya somadhan wngya sa poito chwng bong logi tongnai. Bono ration ni bebosta tinini bisingo sorkar rwnani wngthong, tai borno twi ni bebosta, tai medical, o jaga health camp, sob somoy doctor tonani bagwi ma rwnai. Oro je thwinai rokni justice chwng naio, chini borok je thwimani oro mai machaya wngwi thwimani, boni justice sorkar ma rwnai, o justice no chwng tini sannai, sorkar ni thani sannai, a justice chwngno ma rwnai. Boni bagwi chwng tini oro phaimani hinkhe chini borok dukhu dorsani logi o chwng tongnai, boni somosya somadhan jodi wngya sak poyonto chwng tongnai, ebong somadhan wngya khe chwng Congress dol agami dinno teibo brihottor andolon khainai, sorkarno chwng badhyo khlainai, chini Riyang, chini Bru rokni mantai soktai, tongani chani jottono borok ma rwnani nangnai, o kok sanai chwng sorkarno. Aswkno hambai. Belai belai hambai Kok Tripura ni bisingtwi, omohai mangpili norok nai tongdi, norok nai tongdi Kok Tripura.